tere! Mul on väga hea meel, et olete täna siia tulnud. Mina olen Andrei Barotov Transpordiametist, täpsemalt merenduse arendamise ja konkurentsivõime osakonnast, kus tegelen laevanduse riigiabi teemadega. Meil on täna koos olemiseks natukeselt vähem kui tund aega. Teeme väikese ülevaatliku esitluse ja siis arutame küsimusi, mis on juba ette saadetud või tekivad jooksvalt. Meie kohtumise mõte ongi tõsta teadlikkust, millised laevanduse riigiabi meetmed Eestis kehtivad, kuidas neid rakendada, kuidas on võimalik ettevõttel makse optimeerida ja kuidas füüsilisel isikul on võimalik maksusoodustust saada. Räägime sellest, mis on laevanduse riigiabi. Laevanduse riigiabi eesmärk on säilitada Eesti konkurentsivõime võrreldaval tasemel teiste Euroopa Liidu riikidega. Selleks riigiabi väljastamiseks peab riigil olema Euroopa Komisjoni luba. Eesti sai vastava loa 6 aastaks ja luba kehtib juulini 2026. Eestis on kehtestatud 2 laevanduse riigiabi meedet. Tonnaažikord ja laevapere liikme maksusoodustus. Ja nüüd räägime detailsemalt. Tonnaažikord. Mis on tonnaažikord? Tonnaažikord on maksusüsteem, mille rakendamisel maksustatakse kaupade või reisijate meritsiveost teenitud tulu laeva netotonnaaži järgi. Sealjuures arvestamata tegelikult teenitud kasumid. Tonnaažikord puudutab ainult äriühinguid, eraisik ei saa taotleda. Ja tegemist on ettevõtte vabatahtliku valikuga. Rakendada saab siis, kui selle rakendamise tingimused on täidetud. Millised on tonnaažikorra eelised ettevõtjale? Miks võiks ettevõtte kasutada? No esiteks tegemist on prognoositava ja stabiilse maksukoormusega, mis ei sõltu turu kõikumisest. Ja tegemist on oluliselt madalama maksukohustusega, eriti kasumlikel aastatel. See aitab säästa ressursse investeeringuteks ja innovatsiooniks. Kes on tonnaažikorra saajad? Laeva käitajad, tehnilise juhtimise teenuse osutajad, meeskonna juhtimise teenuse osutajad. Ja räägin ka tingimustest ja markeerin ka, et need, mis on siin kirja pandud, need ei ole kõik tingimused, need on tunduvalt rohkem. Aga põhilised on. Laeva kogumahutavus peab olema vähemalt 500 GT. Laev peab kandma Euroopa majanduspiirkonna lepinguriigi lippu. Ja laev, mida kasutatakse kaupade või reisijate rahvusvahelistel meritsiveol, välja arvatud Euroopa majanduspiirkonnas regulaarreise tegelev reisilaev. Puksiirid ja süvendajad saavad ka kasutada tingimusel, et rohkem kui 50% tööajast moodustab meritsivedu. Kas tonnaažikord oli populaarne? Tonnaažikord ei osutunud ettevõtjate seas populaarseks, seda sellepärast, et hästi palju nõudeid ja ettevõtjale ebaselge regulatsioon kehtivad samuti laeva tegevusvaldkonna piirangud olemas, finantsseisundi nõuded ja lisakohustused, mida ettevõtjad mõnikord ei ole nõus võtma. Räägime sellest, millest väljendub tonnaažikorra eelis. Võtame näiteks laeva, mille netotonnaaž on 30 000 ja vaatame, milline maksukoormus tekib. Tulumaksuseadus on põhiline seadus, mis reguleerib valdkonda ja seal on sõltuvus laeva vanusest.
mida uuem on laev, seda vähem on koefitsient ja seda soodsam laevaomanikule või taotlejale. Näiteks kui laev on vanusega kuni 5 aastat, siis kehtivad sellised koefitsiendid. Ja maksustav tulu päevas on 67 €, aastas on peaaegu 25 000 ja kalendriaastast sellest summast maksukohustus on selline natukeselt rohkem kui 5000 €. Ja markeerin ka, et need arvutused on näitlikud. Ja nüüd räägime laevapere liikme tööjõu maksusoodustusest. Kes saavad rakendada? Eraisikud ise, laevapere liikmed, füüsilised isikud ja äriühingud. Nende seas on laevakäitajad, tehnilise juhtimise teenuse osutajad ja meeskonna juhtimise teenuse osutajad. Millised tingimused? Tingimused on sarnased tonnaaži korraga, laeva kogumahutavus peab olema vähemalt 500, laev peab kandma Euroopa majanduspiirkonna lepinguriigi lippu, laev kasutatakse kaupade või reisijate rahvusvahelistel meritsiveol, välja arvatud Euroopa majanduspiirkonnas regulaarreise tegelev laev, sellest räägime hiljem veel rohkem. Puksiirijad ja süvendajad samamoodi saavad kasutada tingimusel, kui 50% tööajast sisustab meritsivedu. Oluline mõiste on rahvusvaheline meritsivedu. Kaupade ja reisijate meritsivedu loetakse rahvusvaheliseks, kui rohkem kui 50% reisidest toimub Eesti ja välisriigi sadama vahel, Eesti sadama ja väljaspool territoriaalmerd, välisriigi või välisriikide sadamate vahel, välisriigi sadama ja kaldas eemal asuva rajatise vahel. Praktikas, kui on tulnud eraisiku või kui on tulnud taotlusi, siis probleemiks on osutanud näiteks selline aspekt, et me võtame arvesse vaid rahvusvaheliste ja siseriiklike reiside arvuline suhe ja reisi pikkus ja kestvus ei oma tähtsust. Näiteks kui laev ühes kuus teeb 10 siseriiklikku reise ja siis sõidab näiteks USA-sse ja 2 kuu jooksul teeb veel näiteks 3 reisi, siis arvuline suhe näitab, et siseriiklikku reise oli rohkem. Sellisel juhul me ei saa pidada laeva liikumist rahvusvaheliseks. Milles väljendub maksusoodustus laevapere liikmena? No tegemist on tulumaksuvabastusega. Ehk siis, kui inimene deklareerib Maksu- ja Tolliameti elektroonilises keskkonnas oma tulu, siis kui tal on positiivne otsus, tema suhtes on positiivne otsus, mis on vastu võetud Transpordiameti poolt, siis ta saab deklareerida, saada tulumaksuvabastuse. See ongi nagu peamine pluss nii-öelda laevapere liikme jaoks. Milles väljendub maksusoodustus äriühingule? Näiteks, kui me võtame brutopalka ja tavaline maksusüsteem eeldab kõik need tavalised meie protsendid, sotsiaalmaks 33, tulumaks 22. Kui me rakendame tööjõu maksusoodustust, siis maksubaasiks on 750 € ja see on konstantne number. Sellest summast 20% on 150 €. Ja tulumaks on 0. Et sisuliselt töötaja ei pea maksma tulumaksu. Ja me võime võrrelda, milline on töötaja netopalk, kui on tavaline maksusüsteem ja maksusoodustusega on see 800 võrra euro rohkem. See on soodne nii laeva omaniku kui ka laevapere liikme jaoks.
tingimused, mis kehtivad äriühingutele. Maksusoodustuse rakendajal ei tohi olla raskustes olev ettevõtja. Selleks kontrollitakse finantsseisundi, võtame majandusaasta aruanne ja teostame vastava kontrolli. Ja ettevõttel ei tohi olla täitmata kohustusi, näiteks varasemalt tagastamata riigiabi. Mis juhtudel ei kohaldu maksusoodustus? Näiteks kui tegemist on väikelaevadega, millel puudub reisijate veotunnistus või laevad, mille tegevus ei ole seotud kauba või reisijate veoga, kas kalalaevad või lõbusõidulaevad, reisi- ja kruiisilaevad, mis teevad regulaarreisi Euroopa majanduspiirkonnas. Sellisel juhul ei kohaldu laevapere liikme maksusoodustus. Ja nüüd on küsimus, mis on regulaarreis. See on reis, merereis avalikustatud reisigraafiku alusel või nii korrapäraselt või sageli, et avaldub tema ilmne regulaarsus. See on defineeritud meresõiduohutuse seaduses. Nüüd räägime sellest, kuidas taotleda laevapere liikme maksusoodustus. Kes saab taotleda? Räägime sellest vasakust tulbist. Töötaja ehk laevapere liikmel on võimalus taotleda ka, kuhu tuleb kirjutada. Transpordiameti kodulehel on vastav taotlus. Vaatame hiljem läbi ka. Mis meilile, digiallkirjastatud taotlus tuleb saata meie üldmeilile info@transportamet.ee ja millal enne maksuvaba tulu rakendamist, aga tegelikult võib saata aasta jooksul, siis kui reis on tehtud, võib saata, sellepärast et maksusoodustus on laevapõhine, et kui laevapere liige suundub tööle teisele laevale, siis tuleb teha uus taotlus. Ja deklareerimisperiood meil tavaliselt algab veebruari alguses ja mai alguseni kehtib, et võib-olla mõistlikum on seda teha aasta jooksul. Mida taotlusest tuleb täita? Tavalised andmed, laevapere liikme tööandja andmed, laeva nimi, IMO-number ja periood, millal töötamine toimus. Kui me räägime äriühingust, siis need asjad on tegelikult samad. Peab olema taotluses märgitud seos laevaga. Laeva nimi, IMO-number ja seos laevaga. Muidugi kuupäev, millest soovitakse maksusoodustust rakendada. Nii, millest koosneb taotlemise protsess? Kõige lihtne. Taotluse esitamine. Taotleja peab laadima alla taotluse meie kodulehelt, täitma, digitaalselt allkirjastada ja saata e-posti aadressile. Otsuse saamine. Transpordiamet vaatab taotluse läbi, teeb selle põhjal otsuse. Kui on positiivne otsus, siis edastab Transpordiamet vastuse nii taotleja kui ka Maksu- ja Tolliametile. Kui on negatiivne, siis edastatakse ainult taotlejale. Ja kui tekib vajadus lisainformatsiooni järele, siis võtab Transpordiamet taotlejaga ühendust. Kuidas deklareerida Maksu- ja Tolliameti keskkonnas peale positiivse otsuse kättesaamist saab laevapere liige oma tulu deklareerida tulumaksu määraga 0 ja see tehakse aasta tuludeklaratsiooni tabelis 7.3. Ja kindlasti tuleb seal ära märkida laeva IMO-numbri. Äriühingu puhul, kui positiivne otsus on kätte saadud, siis lisab Maksu- ja Tolliamet info maksukeskkonda ja sellisel juhul tööandjal tekib võimalus deklareerida makseid maksusoodustuse rakendamisel. Mõned küsimused, mis olid ette saadetud. Mis tasemel pakub Eesti laevandusele riigiabi?
Nagu eelnevalt oli öeldud, suurimad laevanduse riigiabi ongi tonnaažikord ja laevapere liikme maksusoodustus. Suurem osa moodustab laevapere liikme maksusoodustus, mis on mõne ettevõtte jaoks konkurentsivõime säilitamiseks kriitilise tähtsusega. Ja samuti meil kehtib ka reisilaevade toetusmeede. Selleks aastaks on leitud vahendid. Järgmise aasta kohta täpsem infosumma selgub hiljem. Võib-olla paar sõna reisilaevade toetusmeetmest. Millised on põhilised tingimused? Laev peab töötama Euroopa majanduspiirkonnas ja tegema rahvusvaheliste regulaarreise. Ta peab kandma Euroopa majanduspiirkonna lippu. Laeva kogumahutavus on 500 ja tööandja tasub sotsiaalkindlustusmakseid Eestis. Sellisel juhul riik väljastab abi laevapere liikme tööjõumaksude katmiseks. Perspektiivivaadet, kuidas riik hindab ja ennustab tuleviku väljakutseid. Tulevikku vaadates on hetkel töös laevanduspakett 2.0. Ta sisaldab mitmeid muudatusi. Plaanides on näiteks laevaregistrite reform. Näiteks arutatakse võimalust senise 3 registri asemel luua 2 registrit, rahvuslik ja rahvusvaheline laevaregister, võttes eeskujuks Taani TIS ja Norra TIS registrid. Need otsused ei ole lõplikult veel tehtud, aga arutelus on ka näiteks rahvusvahelise registri puhul sellise nõude kaotamine, nagu Eestis peaks olema ettevõttel tegevuskoht. Et arutelus on, et ettevõtted võib esindada volitatud ettevõtte näiteks. Samuti fookuses on ka laevade registreerimise tingimuste uuendamine. Tonnaažikorra osas arutelus on näiteks tegevusvaldkondade laiendamine, kaablipaigaldajad, meretuuleparki teenindavad alused, torupaigaldajad ja teised. Kuidas kontrollitakse laevapere liikme puhul 0% tulumaksu kohaldumist, kui ta deklareerib oma välistulu? Sellest rääkisime, võib-olla lisan juurde, et kui inimene läheb oma deklaratsiooni juurde ja sisestab tabelisse 7.3, kus ta peab IBO numbrit sisestama ja sel hetkel ei ole heaks kiitud Transpordiameti poolt, siis Maksu- ja Tolliamet palub pöörduda Transpordiameti poole taotlusega ja saada vastava otsuse, positiivse otsuse. Võib-olla räägin sellest, et millised on kõige sagedasemad põhjused, miks taotlust ei rahuldata. Näiteks kui laev on olnud remondis või ta on ja seetõttu ei liikunud, siis laev näiteks tegeles reisijate veoga regulaarliinil Euroopa majanduspiirkonna riikide sadamate vahel, näiteks Eesti ja Soome vahel või Norra ja Taani vahel, et regulaarliinid on välistatud. Või näiteks rahvusvaheliste reiside osakaalu nõue ei ole täidetud, seesama 50%. Ja kui natukeselt sellest rääkisin ka, et kui on vajadus, siis saame pöörduda taotleja poole, et täpsustada detaile ja kui vastus on negatiivne, siis me saame näidata taotleja otsuse projekti selleks, et ta saaks väljendada oma arvamust. Võib-olla on mingisugused dokumendid, mis kinnitavad tema arvamust, et siis saame otsustada.
Kui palju Eesti laevaomanikke on 5 aasta jooksul taotlenud tonnaažikorra rakendamist ning milline on olnud huvi selle maksu erisuse vastu meretranspordisektoris? 5 aasta jooksul tonnaažikorra on taotlenud umbes 4 ettevõtet. Huvi maksu erisuse vastu on jäänud suhteliselt madalaks, aga peamised põhjused ongi nõuded ja lisakohustused. Ja nüüd liigume Transpordiameti kodulehe juurde. Ja nüüd me näitame, kus see laevandus- ja riigiabi teema asub meie kodulehel. Siin on toodud kaubalaevade meede, need 2 tonnaažikord ja laevapere liikmemaksusoodustus ja reisilaevade meede. Lähme nüüd palun laevapere liikmemaksusoodustuse juurde. Siin on toodud, kes saavad taotleda ja rakendada. Liigume palun laeva tingimuste juurde. Siin on ka kirjas, millised tingimused, kogumahutavus, Euroopa majanduspiirkonna lepingu riigilipp peab olema, millised tegevused peavad olema laeval. Liigume palun edasi. Siin on toodud ka need rahvusvahelise reisi mõiste. Lisaks siin on välja toodud ka erinevad näited, mis neid siis aitavad võib-olla sellest paremini aru saada. Erinevad stsenaariumid. Ja liigume palun alustame, okei. Selles siis kastis ongi eraisiku taotlus, mida võib alla laadida arvutile. Teeme palun lahti. Niimoodi ta näeb välja. Taotleja eesnimi, perekonnanimi, isikukood, telefon, kontaktid siis laeva kohta ja tööandja andmed. Ja see on taotlus, mille peab siis digiallkirjastatult saatma Transpordiameti infomeilile, mis siis läheb menetlusse. Ja näitame äriühingut taotluse ka palun. Asub siin. Siin on samamoodi kõik andmed välja toodud, tööandja kontakt, laevaandmed ja samamoodi siis õiguslikul isikul saate see meie aadressile. Ja võib-olla markeerin ka, et olulised dokumendid peavad olema säilitatud 7 aasta jooksul. Et see on ka oluline moment. Siin on ka meil toodud ülevaade protsessist, et millised sammud, taotluse esitamine, otsuse saamine ja deklareerimine Maksu- ja Tolliametis. Siin ta on siis lihtsustatud versioonil, mida step by step näiteks teha. Et võib-olla toetab rohkem natukene. Nii, ja siis meil on ka loodud korduma kippuvad küsimused, mis on tulnud siis klientide poolt ja siis me oleme ära lahterdanud need siis vastavalt teemadele, laevade registreerimine,
ja siis maksukohustused ja laevapere liikmed, eriti mis on neile suunatud ja samamoodi siis ka tonnaažikord. Et siin on küsimused, millest saab ka kindlasti väga palju abi. Ja kui on lisaküsimusi, siis saate meie poole pöörduda. Kas on tekkinud kohapeal kellelgi mingeid küsimusi, kellele sooviksin täna vastust saada? Küsimus näiteks, et see riigiabi õigus kestab veel vähem kui aasta aega põhimõtteliselt. Et kas on midagi teada, kas seda pikendatakse? See on järgmine perioodus tulemas. Praegu ministeerium tegeleb sellega, et pikendada olemasolevaid õigusi. Ja paralleelselt tegeleb ka uute riigiabimeetmete väljatöötamisega. Kas on mingisugune ajajoon teada, et millal me võiksime saada informatsiooni selle kohta, et millal see uus taotlus kas läheb ehitanud või see riigiabi taotluse pikendamine? Et millal see võiks toimuda poole aasta pärast, enne juuli tõenäoliselt? Meil on siin ka tegelikult ministeeriumist inimesed ka võib-olla saa see kommenteerida, et aega juurde, et on lahetud seal koosetiga, me kasutus enne aasta lõppu hakkame ühele. Enne jõule? No selles, et hetkel Kliimaministeeriumi poolt on ette valmistatud see taotlus, et kuna meil on niitä ministeeriumi kasutus, siis ootame teisest ministeeriumist tagasildes. Ja kui see tuleb, siis me saame selle kantluse esitada. Siis teaks otsus tulema kuskil huuega. Kohe tekib sellega järgmine küsimus, et tüüsilisest isikust töötajad, kes on kasutanud seda maksesoodustust ja kui peaks tulema negatiivne otsus, et ei saa seda riigiabi pikendada, mis üldjuhul meremehetes töötavad siis tähtpäevatute lepingutega või siis tähtajaliste lepingud, et kuidas siis lahendatakse ära see, et lepingud lähevad siis üle selle juulikuu perioodi, et mismoodi siis osa arvestatakse siis näiteks, kes on töötanud mingi 6-kuulise lepingu, ütleme, et alustas seal kuskil aprillis ja läheb üle selle juulikuu, tuleb tagasi, mismoodi seda maksusoodustust siis arvestatakse. See on siis aprillist kuni juulini ja ülejäänud on siis nagu maratonalt ilma selle soodustuseta või kui ta on esitlenud oma selle, et tema nagu reis algas selle maksusoodustuse ajal, et kas tal on õigus kasutada seda maksusoodustust terve oma töö aja jooksul. Riigiabi luba lõpp siis järgmise aasta 30. juuni sügisel esimest tuulist alates enam riigiabi anda ei või, kui ta pikendatud ei ole. Aga selles mõttes, et meie ei näe, et miks pikendamine peaks oma negatiivse otsenda, et pigem ikkagi järgma küsimus on pigem selles, et kas me on selle ajaga me seda muuta ei jõua, siis täiendavaid küsimusi või teevedisi juurde ei tule, küll aga peaks teetma nii, nagu ta on siin Okay. Edasi, millal on oodata siis leevendatud või muudatusi? Järgmised 6 aasta pärast või? Neid keskel ei saa ju teha? Ei saa. Ikka saab pigem on küsimus selles, et mis kokkulepeteni piikis lihtsalt kõrgimus katsa. Ja siis mul on küsimus selle paketi 2.0 kohta, et mainisite seal tuuleparkide hoolduslaevasid, aga samas jookseb igalt poolt läbi, et on 500 on see miinimumlaev. Väga suur osa sellest tuulepargi hoolduslaevastikust on alla selle suuruse. Kas nemad tahavad siis eraldada sinna, et saavad väiksemad laevad ka sinna paketi sisse või kas seda lahendatakse? Jah, arutelus ongi kogu mahutavuse vähendamine, et selle kohta ka nagu tulevad muudatused. Kui teil rohkem küsimusi ei ole, siis täname teid väga. Suur aitäh!